Wihtikô ga mi atse maka. Kaya aske atse musta go ya, no muso me atse musta go ya. Kaya se saya, suni si pihi uki tse kai sino mi sit. Ki ma ma tse tse. Ki ta ta sa to taksni ga pi tawa tse go ya, ka mi ma ti ti puit kwa ki taksi. Oh, Wihtikô ni wa. Pi tawa wa Wihtikô. Ka ki so ga wasa ko esku wa napio. Ka ta pasa no to. Si saya ka ki o ni soksi ni sa go visa na ka tawa. Piega ya pasksa kan mia o ka magais ma no ga ki musa so tai ni ko to. Yo ki o ka nut na o ta go ge. Ki o ma na ka pai ma to ha soski. Ka nut na o wa o ge o. Pispini ka en pa hai guks ki o ga wi tamu i to wa o sa wa sik soksi ni sa. Ek se ko na ka chepchi sta o ka. Ka ki o ka tapasi o go. Ka sno wi to go ga pi ti buit. Tuli vatsi kuulta. Ja kui sa peeg, mis saati mingi tein aga tihtu maa ja jumgi tuu augani. Tuli siim suu aga augani, ta mis saati mingi siia juustu. Ei näga taavi see kuanna, jukta hapu. Ei kui tuu mingi vaid ahtoga piti puitu. Aga te vatsi ke, piti po. Siin ise sa kiinni ka on ka palsk saav. Ei kui suu ma pakaan ka muuhu, ma ka mingi vaapi, ma vigitsek. Tuli mis sitte kohe, mis teha staadse kõik kutagi paha, kõik kohab siis põgub teeta oma nii saunasse kumg. Aja, kui saab maad, kui võitu kohe, kui taga pidas ta muud siit. Kui taski kohe, siin pinna juhu maad tuli, mis see kõik tegid, aga ma ei ka nii taguna. Ei kui see omi kohab, aga võita ma paskus vaad. Ta nii see kõik taha võitu kohe kabi, pas paab, tuu mõtse kab siis saas nii. Ma kõik tips ka, paskus kab, paskus vaad ei saa, no muistanus kisse või paska patavu. Wihtikô ga samina Wihtikô ai tapu magi ko tu mi tips ka o ko se sa samina ko taka muski se ga samina tapu ha samina na ko taka pasat ka ke o magi uski ko wa wa on tips ka ma ya ga pu ante se ti ta Wihtikô ka tu o ye wi wisa te se ko am satti ma pu o ka um gita wa o ga ni E une shani ga tip so ha ta ho spaks nto ne o ham satte mo o po ga gi ta mo ham satte mo u yum gi to mo ga ne sko sik ta ma ya pas ko pa ta o son ti ko te ma mo ga ga ni te ku ni chu ip na to it ko ma to ne sa u it ko ya ya ta pet ya to ni se se po ku ska u ta ham satte mo ti o me sa ya Paks mo ta ho me western ga si ga te iku ti san to ne ya se ko ska u Wah, wah siapa kan? Pai itu mesti sorta sikit wah itu. Tapi sih tiga tahun tak kupai itu m Calgary kan sih katik. Kita kau moni aku apa macam papa itu sakti mau pio. Aku ya, ya. Iku taski aku. Mui nak tu, na kau pai ustua ni hutan tu tas kau cewa tas tuan. Esai moni aku apa macam papa itu. Kau tu sih tu cak. Tasa cowboy tu kisa. Pukista nuksa tuota vaa, tuli se on jo kaiku mukaan, kun niitä on sattu, kun tipaa piima pitää uitte, ei ole kaikaa jättä pitää. Nyt ei saa kauppa juu, ei saa niin kuin tämän on sattu, paitsa huoa ja uitte huoa. Aina niin se kääkän pakama huoa, se on minun pait. Ei tipskaa, kun näitä on kai tuo tainu, ettei se ääntää tuohon pakama huoa, että on sattu mua. Ei koko monia on koko huon paitakaa kiihtamua. Puhua kistan oksun ka tuutta mahuun ka tuutta kau. Antii siitä, että kau pois säkin kuin hakee nukuu se unaa nukuu. Tihtä pinaa nukuu satti muokka. Tai puhua miikko tämän kaikki uusi paikka. Kaikki tyytse. Oman Calgary Stampede käyttä kok. Vittu kun mä niin kaan ikään mikin. Mä tsi tätä mekin. Tautta kun tihtä pitää nyt tehdä. Mä satti muokka kaikki. Tihtä pitää niin kaikki. Kapaa paskaa pataa huohti kun mä minä kai tihtä kun mun ja kau poihat. Mut taski ei saa niin niin tinkasta niin päin. Ja mutta yks pimeä mä oon sepa ei kun Calgary Stampit. Vittu kun mä oon niin kaan ikään usittaa. Yks sä kun tuut. Mä tein siinä taas juttu.